muzingane bibabaje kubona umuhungu wawe yiga wagiye gucingera ushora itongo hagura n'impenuka zirya yamara gutsinda hakaja kuvuga ijambo se wabo canke y'inarume atigeze agufasha kubera wewe ngo uwo muteza usoni mu bantu ngo uracafuye. Uzingane bibabaza umutama canke na nyina akaja kuvuga ijambo n'uwundi nawe atari kimuga azi kuvuga ngo ntiyomuserukana mu bantu ngo yomukoze isoni. Isoni ahubwo zikora wewe uri gipfu. Nta manza murajamwo musanga abanyina b'abantu babanyegeje nakado bakayihundi muntu umusirimu ngo kugira babone nko kuvuka mu bantu beza da. Hari umuntu uzi bagiye gukwera umugeni se na nyina babapfungiye mu nzu apana kubasiga mu rugo babapfunze babapfungira mu cyumba ngo kugira ngo ntibaje habona ngo uwo muryango bagiye gusabamwe ngo ntubasuzugure ngo bamenye ko ari se w'uwo muntu. Ariko nagenda kubwira yaba waruzi umuvumo w'umuvyeyi ingene ufata abavyeyi banyu mwe baravya neza. Imana dufashe cyane. Haleluya. Bwana zifiwe.